Tiprasarongni kepalni birman batei paimani kerikha paiflaliana satongni molo hingkebo satongni jala hekeba watini molo hingkebo watini jala wati molo no nok khamai thapla chajakha amakeno mangple kusai pheka South Tripura ni Julaibari block by khobjak Ispilak Sukulpara ni bukhok Subarong Tripura ni nok khamai thapla jakha saikrei sajla saisungbaino nukhungo ajibai chawi tongjamani bini suraimang da nang hunjangnai haikeba bini khokda nang hunjangnai sajini sawi saipaliya okok tumana khnawi tipromothani adongrok achugoi tongliya thangai borongni jemanchak borongni nukhungo thangai chuba churikha thangai sogoika Julaibari Amchaini block president tipromothani Hara Mojunda Tripura te YTF ni president Mahi Charan Tripura te Shidol Tripura sungno khoboi belekeno kha nangjangnai koktuma wati jarawo amhai hayino khamjamani belaino kosto ongjak bukuk subarong Tripura tipromothani phaijingtei borongni je chukmung ba je borongni yak chongmani abo thangai chuba churikha bukuk subarong Tripura no nainadi no hambre tibio hambai tinni sal 3 tarik watai jora phana tini haine hai tini takuk koroksa ba bukuk koroksa randije tini sobarang bini nongko tini sing mayani family bini nongko khamai thangja o nongko khamai thangja sing khalai bilek lai takuk thangya kisa masaruni bai sing jaga sopaja tini ei jaga dira phai sopaja tini YTF Julaibari block committee president Moichong Pitra ei phai sopaja Muhammad Abdul Turok ei jaga dira kia position thia ini bagai obona kabarani bai tini phaija social media no hambai marani tini jeng actually jaga dira family obose tini takuk ba bukuk koroksa bilai khayai gurui tabo jeng nailai ei jaga dira no wati family bising wal photo wak phai ba phai blaida obona nai jeng tongjang maria bini bai sing gurui phana jeng busini je mangsak sing ya phalen ni phaida oni bai tini sing ei jaga dira phai sopaja takuk Robendra Tripura bini boma hai tawana sobarang Tripura bini besai onek thik hoine dida bini bai ko protein bisisa chubale ni bani nini jeta numani nukhung khamani nok khamani busuk tari kham nini parani mungse konchai ni mung tabasuk jora nono government dok healthy kle ha nang tabok sorkarni thani tama sanani suk ba tama korokasa ni suk